Jo, servus, Saints Row, vierter Deel. Saints Row 3, vierter Deel vom Let's Play, besser gesagt. Gucke ma mo. Ach, mir sind ja immer noch in unserer Wohnung hier drin. Mit schön Deko. Jawohl. Optisch und so alles haben wir uns hier schon gepimpt. Gucke ma mo, was es da am Laptop gibt. Oder am PC gibt. Ja, das haben wir schon. Ja, alla. Gun control means do not miss. Jawohl. Klingt noch e Idee. So. Schön, dass immer so jemand an die Tür getatscht hat. Jo, hi. Kann man mit dir redde? Okay. Boah. Eigene Garage, allein für mich. Ja, ich drück E. Ja, gut, okay. So sad sieht der für mich net aus, der Panda. So. Ja. Das hätt ich gern. Jawohl. Ah, super. So, linke Maustaste. Q ist Granatewerfer, alles klar. Wo soll ich überhaupt hin? Ich hab keinen Plan. Fahrt sich aber schön, kann man nix sagen. Gut. Jo, so bissje Erfrischung hat noch keinem geschadet. Ja, das sieht doch schön aus. Alles klar. Wo war denn jetzt der Handabdruck? Ignorierst du ihn? Hört er in Kürze auf. Hopp. The police are always in our shit and we can't get nothing done. Maybe you can thin them out a bit. Ajo. Lass ich mir grad noch e anderes Auto herbringe. Das do. Ja. Ah, nee, ich bin schon drin. Nee. Komm, her. Das do. Ja. Unbekannte Immobilie. Wo muss ich nur hin? Unbekannte Aktivität. Ha. Ja, ne? Sag mol, kann ich mich net nochmol anrufe oder so? Fahr mer einfach mol zu dem Blaue. Nee, noch eins weiter. Jo, Verlust is nimmer do. Come at me, bro. Der Heli, der könnt jetzt aber aa mol runnergehn. Oder is er schon unne? Hopp, jetzt werd das Ganze aber e bissje extrem. Nee, du, nee, du, nee. Hoppala, hammer geschafft, oder? Jawohl. Ich bin erledigt. Ach Gott, ich muss e kleiner Deel von meinem Geld abgebe. Mann, ey. Amerika. Wo nur immer gratis Behandlung kriegt. Wär e geiles Auto von euch. Jawohl. Dort, Motorrad. Hopp, mit der Musik, du hast auch net das Motorrad verdient. Gut, wo sin mer dann? Hier sin mer. Was gibt's denn do? Irgendwas Geiles. Aktivitäten, Bandeoperationen. Ja. Hopp, fahre mer mol durch die Stadt. Das is e Immobilie. Was auch immer mer do macht. Ja, sorry. Hopp. Kann mer do irgend Wheelie mache oder sowas? Das wär eigentlich saugeil. Tempomat, nee. Na was? Ey, immer Vollgas. Jo. Moin. Mit wem muss ich denn do redde? Oder muss ich do rin? Nee? Ah, for sale. Do. Bringt mer stündliches Einkomme. 1000 koscht's. Wie viel hab ich dann? 3700. Wo is denn das uff de Kart? Ganz owwe. Jo, alla, ich mein, grundsätzlich müsse mer uns jo eh irgendwann alles unter de Nachel reiße. Dann kaafe mer's einfach mol. Jawohl, 100 pro Stunde, na, do hammer das doch bald wieder raus. Gut, dann kaafe mer uns noch zwee annere Sache, dann is unser Geld do wieder weg. Oh. Ah, stopp mol grad, Junge. Jungs, Jungs, nee, nee, nee. Ach, halt doch die Fress. Hey, you ain't hearing from me, but the cops are holding a policeman's ball. Breaking that up would help the Saints, huh? Ja. Gehn mer halt dorthin. Jo, alla. Oh, shit. Nee, nee, nee. So net. Ja, das war beabsichtigt. Eigentlich wollt ich nur das do han. Mach mol bitte annere Musik an. Kann ma iwwer den rote Strahl wegmache? Das wär eigentlich e geile Sach. Jo, Jungs, hier hammer mol e neues Fahrzeug. Ich hoff, es hat keiner was dagege. Jo, ne? Hopp, alles uff die Fress. Fahrt das noch? Ja, ich weeß jo net. Oh, war do überhaupt e Böser dabei? Oder e Guter, wenn ma's mol so rum sieht. The preceding message is brought to you by Killbane and the Council for Responsible Gaming. Play responsibly, or Killbane will find you. Ha. All right, Run DMC, The Run, turn it up. Okay, du. Noch jemand? Ach, du bisch awwer ungeschickt. Awwer mit der Beleuchtung, do kann nix schief gehn. Hey. Oh shit, den hab ich verfehlt. Und do is noch einer? Nee, das war er net. Do is noch einer. Und e paar annere. Ich glaub, so funktioniert das. Sag mol, warum kann ich die net umfahre? Geb mer einfach mol e Sekund Zeit, um zu wende. So, jetzt. Ah, net gut gerammt. Samo. Gut, das is e bissel zusammegestaucht, awwer ich denk, das geht noch. Oh Gott, wie viele sin do widder? Brauche mer e anneres Auto. Ich bin sau schlecht in dem Spiel. So. Ach, do is noch e Polizist. So, wo soll ich do überhaupt ringehn? Genau, ich könnt doch eigentlich einfach ringehn, wenn do de Pfeil hinzeigt. Hey. Oder könnt ich net? Nee, kann ich net. Was soll denn das dann? Ich muss sahn, so ganz versteh ich das net. Nee, treff ich net. Was ich aber weeß, das is aus dem Mixtape definitiv. Ja. Sorry. Nee. Raus. Sorry. Ja, voilà. Es laaft jo immer noch. Boah, wie ma durch ihn durchfahre kann. Hat es überhaupt e End oder mach ich do jetzt einfach weiter, bis ich sterb oder die alle tot sin? Ah. Oh shit. Kann ich damit noch fahren? Oh ja. Gleich nimmi, wenn ich so weitermach. So, emol Anlauf nochmol. Ach so, oder ich hab's jetzt einfach wie bei GTA, so drei Sterne und muss jetzt entkomme. Das kann ma natürlich ach mache. Dann mache ma das mol. Wenn do sonst nix mehr is. Mache ma unser Versteck. So. Hubschrauber is ach am Start, Mann. Nee, ich fahr jetzt gradaus. So, wie hängen die hinter mir? So. Ah, shit, do warst du gar net. Ja, sorry, ne? Ich fahr mol weiter. Ja. Alla, sieht jetzt halt so e bissje nur rechts. Lass mich rin! Lass mich rin! Mach zu! Sag mol, ehrlich jetzt? Mach mol bitte die Tür zu. Oh shit. Komm her. Komm her. Ja, take cover, geh einfach weg. Dann verlier ich hier mei Sterne. Nee. Dann komm halt her. Closing in on suspect. Hopp. Oh, feines Gerät. Ich hab kee Plan, was ich jetzt mache soll, muss ich sage. Absolut gar net. Die han ach schon e bissje gelitt mit ihrem Polizeiauto. Nee, es geht jo gar net. Komm mol bitte, gscheites Auto. Hopp, steig mol aus. Jupp, merci. Sa mo, ihr überfahren euch selber. Sind ihr dumm? Also ich kann mir jetzt vorstelle, dass ich das irgendwie 5 Stunde lang mach, aber das kann jo net Ziel vom Spiel sein, dass man nur vor der Polizei abhaut. Oh, wie schlecht sind die Autos eigentlich? Ehrlich jetzt. Folgt mich noch jemand? Nee. Und jetzt also einfach. Ach Gott, ihr Leut. Bitte. Reißen euch mol zusamme. Ich will doch einfach nur kein Stern mehr han. Bandenoperation. Ja, alles klar. Ich weeß net. Ich mach das jetzt auf 5 Minute. Aber wie viele Punkte das bei Geisterfahrer gibt, ey, super. Ihr sind jo überall. Vor allem du. So. Darf ich kurz? Ey, ey, ey. So mo gar net. Ach, ihr hern aber ach net uff. Kann ich net irgendwo verstecke? Das wär eigentlich geil. Hopp, danebe. Wo verstecke mer uns jetzt? Hopp. Do sieht mich doch kenner. Oh, shit. Ah! Was zur Hölle? Alles klar. Das war aber e schlechtes Auto. Ach Gott, do kann mer gar net damit fahre. Ich hab mein Mixtape vergesse, scheiße. Komm schon. Ich will doch die Sterne loswerden. Was soll ich denn machen? So, jetzt aber bitte. Oh shit, do sind se schon wieder. Du? Nee. Oh. Jo, du bist ach so Held. Samu! Ach Gott, ey, das Spiel. Ja, ne, ich krieg mo 20 Kugeln in de Bruschtkorb. Schieß do mo weiter, als wär nix gewesen, ne? Was zur Hölle? Das gilt für euch alle. Lass mich einfach mo in Ruhe! Dass ich den Deel do beende kann. Jetzt is do noch e Helikopter. Hopp. Lass mich in Ruhe. So, Moment, Kart. Also, guck mo, wo irgendwo Tunnel is. Okay, das sieht ma hier aa net wirklich. Dann leit mich mo do her. Jawohl. Merci. Nee, ich will jetzt einfach nur weg. Lass mich jetzt in Ruhe. Ha! Too pro for you. Ah, nee. Und das war schlecht. Komm schon, do kommt er doch nie druff, oder? Fuck my life. So, vielleicht kann ich die bis hier ramme alle. Nee, es hat net ganz funktioniert. Nee, es hat net ganz funktioniert. Samo. Die kenne sogar im Kreis fahre. Gott, nochmal. Oh, Motorrad. Must have. Nee, sorry, Junge, ich will nur das Motorrad. Is in Ordnung alles. Ja, jo, tschüss. So, komm jetzt mal hinnerher. Jawohl. Oh shit. Ha, komm jetzt mal hinnerher. Alles in Ordnung? Jawohl. Do komme mer durch. Nee, awwer drüber. Is in Ordnung. Gut. Ich glaab, hier kenne mer mol kurz bleibe. Jo, das war jetzt e bissje unnötiger Deal. Ich muss ehrlich gesagt zugestehn, so wirklich die Ahnung, was mer jetzt mache kenne, hab ich net. Ich seh Bargeld. Ah, scheen. Gut, also Plan für de nächschte Deel. Des hammer. Des koscht 1000. Des koscht 1000. Dann kaafe mer uns mol noch die beide. Dann hammer do bestimmt in dem Deel hier schon bei de Deckers mehr als 3 %. Jo. Un dann gucke mer mol, was mer weiterhin mache kenne. Un do gibt's irgendwie hier noch das Image as designed. 5000, 9 % Kontrolle. Nee, also ich denk mol, das reicht für den Deel un dann gucke mer das nächschte Mol weiter. Jo, hopp, servus.